Poi trovo, avete sentito la luce? Posso pure io Paolo, ce l'ha avrusata Non mi ha rotto gli appartiti Eh, questo è stato lì Questa non metto io Ecco, sto seduto Il diaframmolo Infatti vede come nella cascetta dei telefoni più uguali No, questo qua è 63 e quella è 72 Eh, oh Che la macchina gira, dai Cos'è lì? Ha pericolo C'è un odore qua dietro in vita E' bello No, il primo che ha fatto non fa uno spettacolo Eh, ma quello che ha fatto Poi l'altra sera a Rue Questo poteva arrivare fino ad ora Dai la cola, dai la cola Ahahahah Guarda, è venuto a un burro qua Si, ma ce l'ha avvisa la cazzo Eh, io dopo che ho ripreso Puzzerello, te l'aspetto e faccio acqua Ti spido Tiè, tu che devi fare? Oi Pronto? Ciao Sto fatto No No, ma quando fa la registrazione No Grazie Basta No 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 No